Mon ngandung, mon ngandung, mon ngandung. Ngandung. Pas bâdâ orèng celleng lèbât, pas ngoca', "Uh, cè' cellengnga, yâ." Ghi' tegghu' pas tabun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dâr ta' mèrèya, dâr ta' mèrèya, dâr ta' mèrèya. Aro tako' ka bhâji'in rowa. Bânnè tako' ka Allah rèya. Tako' ka bhâji'in. Bhâji'in lahèr. Komat. Dâri sakèng ngastètèna orèng ngandung panèka, dâri sakèng ngastètèna, marèpot ka lakèna. Sènga' jhâ' ko-pakowan, Ka'. Jhâ' ko-pakowan, sènga'. Lakèna nokangè. Dhâddhi pas ghun maongghâ ghentèng. Èpeccat jhâ' na-ponapa kapala tokang. Ambu, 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 ambu. Apa rèya? Sala dâpa' bâgiyânna ko-pakowan, pas ta' nolongè sakalè. Sè ngoca', "Bân ma' pas ta' meddhel, bân." Saporana, saporana. Arapa? Binè ngandung. Semua ciptaan Allah itu tidak ada yang sia-sia. Tidak ada. Anapa orèng binè' nèka ma' ècèpta bânnya' dhâbu, rèng lakè' ma' ta' patè bânnya' dhâbu? Karna sè adidi'â na' poto ka'ènto sè semma' secara hubungan emosional ka'dinto adalah ibu dibanding bapak. Aro sè ngemban, wah. Aro, jhâ' makè towana ghu' bung-kembungan. Jârèya mon bung-kembunganna locot, jârèya, bah, nèng dâ'iyâ pakè pangajiân. Segghut ko' nyongngo'. Makè muslimatan, ro, ajunut. Jhâ' arapa, ro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh. Otamaèpon ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Hannan Tibyan, pangasuh Pondok Pesantren Puncak Darussalam sè ampon ghubâr. Sè jhughânan abdhina amolja'aghi ajunan Kyai Haji Ahmad Farhum, S.Ag., selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hikmah, ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Dhafir, tor sadhâjâ para kèyaè sè laèn. Sè molja tor sè bhâdhân kaulâ hormati segenap tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Dhisa Poto'an Dâjâ, beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ dewan guru di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hikmah, ajunan bapa', ajunan èbhu, auliya'ut talabah, wali murid, rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sèngghâ è malem arè samangkèn kita bersama bisa hadir è sèttong majlis sè penno barokah, karna acarana nyalameddhin èlmo sè insyaallah penno barokah. Sè malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè hadir pè'-nalpè' ka acara sè barokah. Bhung-nyambhung ngèstowaghi dâ' ka tempat sè barokah, malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè èsèlènè barokah. Aponapa dhân kaulâ ma' mator saka'dinto, para rabu? Dhâbuna Kèyaè Haji Abdul Hannan Tibyan, ternyata samangkèn ka'dinto kecerdasan sudah tidak berbanding lurus sareng akhlak. Kabânnya'an ka'dinto mangkèn nèka teppa' ka zaman lik-tabâlik. Kesimpulan ta' sesuai sareng latar belakang masalah. Biyasana mènabi nèng skripsi, tesis otabâ disertasi, ka'dinto biyasana bâdâ latar belakang masalah ghâllu, èbahas, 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 pas kesimpulan. Kesimpulan nèka berangkat dari latar belakang masalah. Mangkèn nèka lucu. Kesimpulan ta' sesuai bân latar belakang masalah. Karena mangkèn nèka teppa' ka zamanna, teppa' ka zaman lik-tabâlik. Torè mon ta' parcajâ. Dhimèn, dhimèn. Bhârâng kènè' ka'dinto pastè tako' ka sè rajâ. Mangkèn tabâlik. Sè rajâ tako' ka sè kènè'. Ngala'a dhân kaulâ conto sè palèng sederhana. Mobil mangkèn sè rajâ tako' ka sepeda motor. Èngghi? Ajunan sè biyasa nyopir mobil, nyetir mobil, cè' ngastètèna, anapa? Tako' ka sepeda. Karna sepeda samangkèn ka'dinto, la ta' kèr-mèkkèr, la pas nyerobot, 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 terutama binè'an. Binè'an nèka mènabi nètènè sepeda motor ngangghuy metik. Lestingnga ka'dissa' ka kiri, abiluk ka kanan. Èngghi. Nèka mon èkènèng budus bân mobil, sè èokom sopirra mobil. Bhender, ghi? Ampon. Berarti mangkèn teppa' ka zamanna lik. Tok. Dua. Dhimèn mènabi orèng lakè' sè èpandeng orèng binè', ya sadar ta' sadar, jujur ta' jujur, pagghun raddhinna. Arapa ma' kabin bân, Pak? Raddhin. Bhender, ghi? Nèka dhimèn. Nèka para rabu bhârâng sè jujur. Mangkèn tabâlik. La jhâman tabâlik. È Sulawesi, bâdâ na'-kana' lakè' omor 16 taon, akabin bân orèng binè' omor 71 taon. È bâktona parkabinan ka'dinto, bânnya' orèng sè entar, nèka bânnè polana poko', kasambu'. Ri'-bâri'na èonjhâng nèng ANTV, nèng acarana Deddy Corbuzier, ka'dinto ternyata ètanya'aghi, "Apa yang melatarbelakangi kalian bisa menikah dari terpautnya umur begitu panjang ini apa?" Napa jawabna? "Karena kami sudah didasari cinta dan kasih sayang." Engkèn ghâllu, èsabâ' kamma. Ghâllu ra ghâllu. Duma pas cè' lebur ka rèng binè' omor 71 taon, 71 taon. Bân onèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bilâ ampon 70, ampon dâpa' ka sinnul ya'si. Ijâ' lè sinnul ya'si, can ca' Madhurâna la dâ' ghettan napa nè. Ijâ' rèng la ta' haid buk dua apan. Putana. Wa' bâdâ sè cè' kasar, bâdâ bhender. Maghi sè ngodâ tanggu ta' putana ghi. Allah. Lah nèka bâktona kabin, sè binè' panèka la meddem, pon, meddem. La mella', la ta' bisa. Arè, ghulâ mèkkèr, arè cinta è dimma rè? Arè, tapi ternyata jhâ' pon polana soghina. Iyâ, mangkè soghi, can ghulâ kèng para' sara' ghâllu. Teppa' kalik, tabâlik. Iyâ, mon rèng lakè', Pa', seppo, ollè paraban, enten ta' tabâlik. Ghi' wajar. Karna pajhât mènabi rèng lakè' ka'dinto andi' keistimewaan. Kan kadhâng ètanya'aghi, "Omor sanapa sampèyan, Nom?" Gitu. Ajâwâb, "Omor sè dimma jârèya sè ètanya'aghi?" Ghi' omor sampèyan, omor sanapa? Mon ka attas sajân. 69, ko'. Kèng mon ka bâbâna 17, Cong. Mon rèng lakè', mon rèng lakè'. Èngghi, Pak, èngghi? Oh, wah. Santa' jâwâbhânna èngghi. Nèka mon rèng lakè'. Dhâddhi mangkèn nèka la lèlik-tabâlik. Boleh bâdâ, bâdâ. Nèka ta' bhâi-ghâbâi ghulâ, bâdâ hadis rèya. Akhrajahu Tabrani, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, tandhâna kiyamat nèka sala sèttongnga nèka bâdâ tello' sè paddhâng nèng akhèr zaman. Nèka zaman lik-tabâlik. Napa? Ayyakunal waladu ghaidhan. Wa ayyakunal mataru qaidhan. Wa an tafidhal asyraru faidhan. Nèka lik-tabâlik nèka. Akhèr jân akhèr jân akhèr zaman, dhâbuna Kanjeng Nabi, tandhâna kiyamat rèya, bilâ la ana' arèya èkatako'è bân rèng towa. Tèngkana ana' la ghel-megghellin, ta' toman sabbhâr ka rèng towa. Dhi-budhina rèng towana la ngalaèn ka ana'na. Dâpa' ta' dâpa'? Dhimèn, mènabi rèng seppo bisa menentukan sakola ana'. Dhimèn, mènabi rèng seppo bisa menentukan masa depan ana'. Bahkan dhimèn, orèng seppo bisa nantowaghi judhuna ana'. Mangkèn jhâ' wat-magawat, jhâ'. Mondhuk, Cong, enjâ'. Mondhuk, ko', dhâggi' empa-popo bi' engko' bân. Enjâ'. Mon cè' maksana mara bâ'ân sè mondhuk, engko' sè alakowa. Ghulâ andi' morèd sanawiyah. Kèng mangkèn ampon la andi' ana' tello' kana. La padâ bânnè ustadda. Lambâ' ghi' dâ-ngodâna nèka, onèng mènta sepeda motor ka bapa'na. Pas ngoca' sanèka, "Pa', engko' mellèyaghi sepeda motor." Bapa'na nèka rèng ta' andi'. "È dimma ko', Cong, sè ollèya pèssè, Cong? Mellèyaghi ko'." "Enjâ' ra-mara, ko' ta' andi' pèssè, enjâ' ta' osa mellèya." Pas ngoca', "Ko' dhâr matè, Pa'." "Ma' mènta matè?" "Iyâ, ko' mon matè pas dhâddhi din-dhâddhin bân cobâ kadâ' bi' ko'." Ghi' bâdâ na'-kana' mangkèn, ongghu bâdâ ghi'. Ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Nèka bân berarti la dhâddhi din-dhâddhin ghi' di-odi nèka. Dhi-budhina eppa'na, "Innalillah, dâ' pahalako abâ' patè nè." Mèkkèr ghânèka, pas ngoca', "Bâ' bisa, ayo." Pas ngridittaghi. Pas bân bulân majâr. Ana' èkatako'è bân rèng towa. Jadi ya, coma ta' tako' jhâ' la dhâddhi din-dhâddhin. Judhu ètantowaghi, ya, ta' bisa mon mangkèn. Mara ra, Cong, wa, Cong, ko' kèng terro nyambhungnga bân majhâdi'in akabin bân sapopona, iyâ, iyâ. Enten. Mara ra, enten. Sè binè' patabâr, "Iyâ, Bing, bân akabin bân anu, iyâ." Enten. Iyâ, ma' enten. Arapa, na'? Keluarga itu tidak akan pernah langgeng jika tidak didasari cinta dan kasih sayang. Sia. Dâdâ mata. Ta' mon ghi' nyara-nyara. Mon rèng nyara-nyara nèka kan kabbhi bergairah ghi'. Aom-ro'om bergairah polè. Aom-ro'om bergairah polè. Dhu, mon la andi' ana' bânnya'. La bânnè om-ro'om la, apa polè sè seppo? Apa? Balsem. Salompa sè pel-tapellaghin. Sè lakè' tèdung è kobhung, sè binè' tèdung è kamar. Sè binè' pas ngoca', "Bilâ sè maso' rè, yu?" Sè lakè' pas ngoca', temmo to'-bâto'an sè lakè'. Sala to'-bâto'an sè binè' pas, "Adhu, ya Allah, ma' cora' bâdâ tandhâ bhâk-bhâghus, è." Tarèng maso' ongghu ghâlem kamar, sala maso' kalambhina èbukka' pas nampang, kerrèkkaghi lèr. Balsem pon. Dhu. Dinah mangoca' cinta, lobâr makè cinta pon. Paham, ngghi? Dhâddhi, jân akhèr tèngkana ana' jân ghâlmek. Jân ghâlmek. Dhâddhi, bânnè ghun ana' malolo makè santrè, jân hèlap jân dhâbuna nè. Haram jân hèlap. Mangkè. Lesso. Mèkkèr kabâdâ'ân. Ongghu lesso. Dhâbuna kèyaè dân ghulâ, almarhum Kè Abdul Haq Zaini Paiton, adhâbu sanèka. Ongghu, tèmbhâng ngobu santrè, ngobu sapè. Pèddhâ calathong kennèng kabhuthok, mon nèng rèya ghâbây apa rè? Meller bânnè. Apa pon santrè lambâ' kan nang-tennang, Pak. Makè kèyaè. Kèyaè nèka ghun hoso' mèkkèrè pelajaranna, mèkkèrè kurikulum, mèkkèrè dâ' remma na'-kana' sè santrè nèka dhâddhi akhlak bhâghus, èdu'aaghi, selesai. Mon mangkèn, mèkkèr rong sabhârengnga, Pak. Dhu jhâ' rèng mon rèng towana masra'aghi, pas èpasra'aghi bân rèng sabhârengnga, jhât, Pak. Pas marè, jhât, Pak. Mo temmo dhâggi' san liliburan. Allah. Sèngghâ dhâbuna Man Hannan ghellâ', kassa' mattowa kassa'. Kan tako' ghulâ. Tako' ghulâ, Bu. Mon ponakan, Bu, ta' kennèng peccat, jhâ' ghân bilâ bhâi ponakan. Mon manto, Bu, bilâ bhâi, Bu. Ghulâ bânnè nyambi. Pas kennèng sambi. Yâ la, adâ' la cè' tako'. Oh, mon nyambi ro, oh. Mon nyambi jhâ' anu, ghâllu ra. Jhâ' tokang pidato ra, ghâllu ra, ghâllu. Oh, jhâ' rèng sambi, yâ la pas tako'. Enjân pepatah rowa, bagai hidup dalam sangkar emas iko. Saporana, yâ jhâ' kaghâjâ' polana la cè' malemma. Mon pas ngèdhâ kabbhi ghulâ bânnè apidato, ra. Nyam-ngaranyam. Mon è bâbâ la cè' ngèdhâ. Pon. Nah, kèra-kèra ghulâ bân sampèyan nèka mon èkèr-pèkkèr, è bâdâ remma ana' poto kan nèko, kan ghi. Mon dâ' budi tantang jhân bânnya'. Torè ghulâ nyombhâng malem arè mangkèn. Yâ kan tokang pidato nèka kan ghun niyat nyombhâng. Èlakonè ta' èlakonè bân tokang pidato nèka kan apa can tokang pidato. Jhâ' padâ ta' bisa kèya, jhâ'. Ghun pènter, wa. Ghun pènter. Begini. Mon kabâ' dhibi' belum tentu begini. Dhâddhi padâ nèka padâ aghâ-raghâ nèka. Torè sè nèka, ghulâ nyombhângnga. Ghulâ carèta'aghi. Lambâ' bâdâ nabbhi abit ta' ghâdhuwân pottra sampè' seppo. Bânnè seppo, rè. Mon seppo kan cè' ghun seppo. Arè cè' seppona la. Dhâddhi bâbâk abit, rè. Seppo. Iyâ, jhâ' rèng bhâsa Madhurâ nèka, jamak nèka cem-macem, Pak. Bâdâ jamak nèka ngangghuy tan. Nèka jamak. Rambut, rambutan, muslimat, muslimatan, salamet, salametan. Rambut nèka berarti obun sèttong, bulun sèttong. Mon rambutan, Iyâ, ghâmbhâ' dâ' iyâ, ra. Yâ, apa bhidhâna, mara? Ko' ngoca' bânnya' bân ghâmbhâ', apa ma' dâlâ atowa dâ' iyâ? Muslimat, muslimat nèka sèttong, mon muslimatan bânnya'. Dhâddhi, ompama ghulâ kabhuru. Ka kemma, ghi, ngèssèna muslimat. Iyâ, muslimat sè roma ro. Arè ngèssè'è laèn, deh. Tapè ka kemma ghi maru kabhuru, ghi. Ngèssè'na muslimatan. Berarti muslimat NU, IHM, rorèng sabârâng ghâruwa. Muslimatan, deh. Paham, ghi? Salamet, salametan. Salamet nèka sèttong, salametan, bânnya' salamet. Èpakompol, fasara, salametan. Èlmo, rè. Amallaghi, dhi. Pon. Lebur Madhurâ nèka, lebur. Sèra nabbhina sè abit ta' ghâdhuwân pottra, asmana Nabbhi Zakaria. Nabbhi Zakaria ka'dinto ta' ghâdhuwân pottra, kèng beliau ka'dinto ta' pernah putus asa, bânnè nga' mangkènan. Nga' mangkènan ghun akabin 10 taon, 15 taon, polana ta' andi' pottra, adâ' la. Tak punya harapan. Nyo'-nyo'en ghun. So-lessoen ghun. Dâ' ollèna. Wah. Jhâ' boca'an sanèka. Nabi Zakaria tidak pernah putus asa. Bân malem adu'a. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Enga' bâ'na Muhammad ka Zakaria mon gil-manggil adu'a ka Pangèranna, "رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين." Ghânèka du'aan orèng sè ta' andi' pottra. "رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين." Kèng mangkèn bi' na'-kana' pas èghâbây du'aan orèng ta' andi' binè. Lopot, wi. Bânnè ghenneng. Èngghi, "رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين." Jangan tinggalkan aku sendirian, ya Allah. Aku ingin berdua, iku. Ghânèka du'aan orèng sè ta' andi' pottra. "فاستجبنا له." Bi' engko' ètarèma du'aan Zakaria. "ووهبنا له يحيى." Bi' engko' èberri' ana' Zakaria nyamana Yahya. "وأصلحنا له زوجه." Bi' engko' èpateppa' binèna Zakaria. Èpateppa' nèka sanèka maksodda. Dhimèn, rajina Nabi Zakaria ka'dinto mandul. Can rèng Poto Andâjâ, jhubeng. Kèng kasar ghellhu tèngghi jhubeng. Jhubeng. Èkèrèken sapè. Jhubeng. Mandul. Dhi-budhina sè asal mandul, èpateppa' bân Allah, dhi-budhina subur, Pak. Subur. Nah, dhâbuna ulama jhughân nèng è tafsir, sè èpateppa' ka'dinto rajina Nabi Zakaria bânnè ghun mandul malolo. Apa? Rajina Nabi Zakaria nèka asalla, ghulâ adhâbu kassa', Pak, polana bânnè sampèyan. Arè urusan sè ajilbaban, yâ. Sampèyan la neng-neng, aroko' bhâi. Mana roko'? Ghulâ ghi' mator, Pak. Halo. Wahai para muslimat, asalla rajina Nabi Zakaria ka'dinto طويلة اللسان. Apa? Lanjhâng mon abu-dhâbu, pa'-dâpa' ka tatangghâ, ca' kasarra, abhânta jhubâ'na orèng malolo. Arèya rajina Nabi, kè. Apa polè ghun rajina kèyaè? Apa polè ghun bânnè rajina kèyaè? Yâ kan dâ' iyâ, yâ. Dhâddhi mondhut sè palèng tèngghi ghâllu, terro ka bâbâ, jhân sara'an polè. Rèng binè' nèka sè ta' abhântaan orèng, Pak. Bilâ duwâ'. Bilâ la duwâ' nè ta' abhânta orèng. Tong, pasa'an. Duwâ', parappa'na ngandung. Tako' la, Pak. Pasa'an. Bâdâ orèng abhânta jhubâ'na orèng. Èpanglor. "Dhi', ambu, Dhi', ambu, ambu." Oh. Arapa? Ambu, arapa? Pasa'an. Pabilâ, dân sabâl bhâi. Mon ngandung, mon ngandung, mon ngandung. Ngandung. Pas bâdâ orèng celleng lèbât, pas ngoca', "Huh, cè' cellengnga, yâ." Ètegghu' pas tabun. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dâr ta' marèya, dâr ta' marèya, dâr ta' marèya. Aro tako' ka bhâji'in, rowa. Bânnè tako' ka Allah, rèya. Tako' ka bhâji'in. Bhâji'in lahèr, komat polè. Dâri sakèng ngastètèna orèng ngandung panèka, dâri sakèng ngastètèna, marèpot ka lakèna. Sènga' jhâ' ko-pakowan, Ka'. Jhâ' ko-pakowan, sènga'. Lakèna nokangè. Dhâddhi pas ghun maongghâ ghentèng. Èpeccat jhâ' na-ponapa kapala tokang. Ambu, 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 ambu. Apa rèya? Sala dâpa' bâgiyânna ko-pakowan, pas ta' nolongè sakalè. Sè ngoca', "Bân ma' pas ta' mettèl, bân." Saporana, saporana. Arapa? Binè ngandung. Dâri sakèng ngastètèna. Lahèr, komat polè. Napa polè bâdâ penelitian? Kor jhâ' pegghel, ghi, Bi'. Bâdâ penelitian. Rèng lakè' nèka mon abhânta saarè samalem ta' korang dâri 5.000 kalimat, mènabi orèng binè' saarè samalem ta' korang dâri 27.000 kalimat. Wa anan noro' aghellâ' ghi. Arèya embu'en rè, Cong. Coba rèng Poto'an Dâjâ bilâ atanya ka bapa', "Dâri kamma sampèyan, Ka'?" "Dâri bârâ'na." Kan marè, pon. Coba tanya karo. "Yu, dâri dimma bân, Yu?" "Ya, ko' dâri bârâ'na, Lè'. Ko' sala ghi' buru mellè bherrâs, sala camporan larang. Arè toraè, yâ, Lè', akhèrra toko râ'-bârâ', jadi padâ cè' dhâkkanna jârèya èko." Sapa sè atanya bherrâs? Arè ta' muqtadol hal jâwâbna jârèya. Sè ètanya'aghi jâ' dâri dimma, dâpa' ka pasar, dâpa' ka toko, dâpa' ka bherrâs, abbhu, dâpa' kabbhi, Pak. Nèka itnab, jât. Mon abhânta ghuru ta' to the point. Alèng-lèng, lèlèng. Ompama, ompama. Terro emmas, aro alèng-lèng lagi, Pak. Ka', iko, apa ini? Ko' ta' rèng ano, Ka'. Terro mellèya emmas. Iyâ, engko' rè terro mellèya emmas rè bânnè kèng dâ' remma, Ka', ko' bânnè kèng terro bur-leburna. Iyâ, marè rè kan sakejjhâ' aghi' rè coba sè tamana bhâko. Iyâ, pola mè' èkabhuto bâ'ân la kennèng juwâl. Iyâ, anan bâ'ân la SMP. Iyâ, rè marè mon èkabhuto la kennèng juwâl. Akhèr sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' nya'-bânnya' bhânta arapa." Ah. Sè èkaterro rè apa? Mellè emmas. Iyâ, la dâ' iyâ, jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Alèng-lèng. Nèka nyaman 27.000 kalimat. Bhender-bhender, ghi. Tapi ternyata dan ternyata, semua ciptaan Allah itu tidak ada yang sia-sia. Tidak ada. Anapa orèng binè' nèka ma' ècèpta bânnya' dhâbu, rèng lakè' ma' ta' patè bânnya' dhâbu? Karena sè adidi'â na' poto ka'ènto sè semma' secara hubungan emosional, ka'dinto adalah ibu dibanding bapak. Aro sè ngemban, wah. Aro, jhâ' makè towana ghu' bung-kembungan. Ajâri mon bung-kembungnga locot, jâri, bah, nèng dâ' iyâ pakè pangajiyân. Segghut ko' nyongngo'. Makè muslimatan, ro. Ajulo. Jhâ' arapa, ro. Anapa? Karena ghânèka semma' ka ana'. Lah, na'-kana' kènè' nèka, Ibu, mènabi kadhungnga nya-tanya, Pa'. Nèka mènabi atanya, mon ta' ghâlâ èjâwâb sè cè' sèpa'an, mon ta' ghâlâ puas sampè' dâpa' ka ramo' ghâsèngnga, pagghun ghi' atanya. Mon bapa' ta' kèra bisa, ta'? Mon ibu, sanggup ghi'. Lan-jhâlânan lèbât pèngghirra kobhurân. Ana'na atanya, "Aro apa ro, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Iyâ, bâdâ rèng matèna, Cong." "Mè' matè, Bu'?" "Iyâ, mon ta' matè, poto'an dâ' jârèya possana." "Sapa sè mamatè, Bu'?" "Ya Allah." "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Pangoca', Bu'. "Mayu mon mellèya pentol, Ju." Jhâ' lè cècèdhâ pentol, iyâ la neng-neng. Arè mon embu' maon neng, ya. Coba mon bapa'na lèbât kobhurân. "Aro apa ro, Pa'?" "Kobhurân, Cong." "Bâdâ apana, Pa'?" "Duh, bâdâ kocèng, dhi." Bhâreng ajâ ètanya'aghi, "Iyâ, mon kobhurân rèng matè, Cong." "Tar kembun, ra." Tar kembun. Mon embun siap, jhât. Mangkana, sokkorè. Sampèyan andi' binè sè bânnya' bhânta, sokkorè. Anapa? Ghânèka asli rèng binè. Nèka, nèka, nè, oladhi, oladhi, nè. Musleh nèka bân kabbhi nèka, kabbhi nè. Andi' otak kanan, andi' otak kiri, ghi. Otak kanan, otak kiri nèka bâdâ saraf yang jumlahnya miliaran, ka'dinto yang menghubungkan otak kanan dan otak kiri. Lah, nèka ca'èpon pengetahuan, nèka ca'èpon bânnya'an nèng rèng binè' saraffa katèmbhâng nèng rèng lakè'. Maka orèng binè' bisa melakukan empat aktivitas dalam satu waktu, mon rèng lakè' tidak bisa melakukan lebih dari satu dalam satu waktu. Contoh, mon rèng binè', dhâri hebat. Sa-sassa. Marè sa-sassa la kalowar, ajemmora kalambhi kan? Jemmor sassa'an. Ajemmor sassa'an, sèttong pon aktivitas. Nèng-onèng lakèna pas ngoca', "Ghâbâyaghi kopi, Lè'." Duwâ' la. Iyut. Duwâ' la. Bisa ro, ghi' cè' bisana. Ma'nana wa' towan pas ngoca', "Dimma sangona, Bu'?" "Oh, iyâ, iyâ, iyâ." Parappa'na ghi' buru marè nyango, sangona bâghi berri'. Nèka ana' sè nè'-kènè'an pas ngoca', "Jhukemmi, Bu'." Akemmè' sampè' ngèlaè. Parappa'na man-nyaman ngèlaè, eppa'na pas ngoca', "Dimma kopina, Yai?" Adhu, kaloppaè. Duh, la ngalkal, adhu. Sènga' asat aèng. Nèka bisa, nè. Cè' bisana. Mon rèng binè', la hebat rèng binè'. Mon bapa' tidak bisa melakukan lebih dari satu aktivitas dalam satu waktu. Parappa'na lès-tolèsan. Tao jâ' apa sè ètolès. Jâ' ghuru bânnè ghuru. Kèng lès tolès. Tako' nolès nomer. Ana'na temmo duduk, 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 duduk. "Pak, apa, Cong?" "Iyâ, Pak. Tang pulpen dimma, Pak?" Sapa sè asakola? Èsabâ'i dimma jârèya? Engko' ta' rowa nolès tang pulpen rèya. Bânnè, Pak. Iyâ, bânnè. Demi kepentingan sendiri, arè tang pulpen rèya. Jhâ' ngghuy rèya, Pan. Kadhâng pas ngoca', "Lè'," èko, Ka', ka binèna. "Apa, Ka'?" "Yâ, pulpen èlang, can," èko. Pagghun rowa, jhâ'. Oleh karena itu, sampèyan, Pak-bapak, hanya sebagai penanggung jawab umum. Mon nèka, sampè' ka mèt jelimet urusanna nèka, mon. Oleh karena itu, saya ajak pada malam hari ini, jadilah wanita-wanita yang cerewet tapi salihah. Mon wanita cerewet salihah nè bagus, nè. "Bu, ngakan, Bu. Ayo, Nak, ayo, ayo." Ngakan, jentong, jentong, jentong. "Yuk, becco ghâllu tanangnga, becco, becco." Marè becco. "Jhâ' pas ngompa', jhâ' pas ngompa'. Allahumma barik lana ghâllu, barik lana. Barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Ngakan, ngakan. Laona. Nya. Nèka nyaman. Wanita cerewet tapi salihah. Marè sè nèka becco, ina, becco tanangnga. "Yuk, apa yuk, becco yuk, becco." "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Mara, mara lah, ayo saya sekolah. Cerewet tapi salihah. Embu' en ngakan. Wah, pas ta' maca. Langsung ngompa'. Ètemmo bân ana'na. Lè. Mè' ta' maca mon bân, Bu. Ma' ghun engko' mon. La todus ketahuan di budina pas ngoca' mon. Arowa du'ana kana' PAUD. Engko' la towa. Di budina ana'na ta' pas adu'a, laonan dep ka attas mellas. "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Padahal napa? Karena kurang biasa. Sehingga dhâbuna Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan, Tarbiyatul Aulad fil Islam, kètab nyamana, penting sekali at-tarbiyatu bil 'adah. Pendidikan dengan cara membiasakan diri kalabân kalakowan bagus. Ayo, ayo, ayo. Ibu sudah mulai, napa tèngghi? Merubah diri, merubah sikap, tèngghi. Jangan dibodohi anak. Sampèyan ana'na soro jujur, sampèyan dhibi' ta' jujur. Mon bâdâ rèng nagi otang, pas ngoca', "Kabâlâ tadâ', kabâlâ tadâ'." Ana'na pas kalowar, "Bâdâ embun, Cong?" "Bâdâ, kèng soro kabâlâ tadâ'." Kana'-kana' ibarat itu ta' jujur, jârèya na'-kana' cè' jujur. Ghulâ andi' ana' jujur. Ghulâ nèka ampo buru dâri tamoy kadhâng dâri payan. Kan ghulâ kadhâng membuka diri cè' modâna mon jhâng-onjhâng. Lèbât telpon cokop. Cè' payan nè. Payan. Entar ghulâ makè ghun telpon. Makè ka Jhâbâ ghun nelpon entar ghulâ. Kor jhâ' co-koco. Polana pernah èco-koco ghulâ. Èco-koco. Ya, mon mèkkèr pangajiân man-nyaman malolo kadhâng nèka kan dâ' perjuangan, Pak. Jhât usaha bâdâ cobâna, jhât. Ghulâ makè bâdâ, mon pas bâdâ tamoy, ghulâ andi' ana' sè cè' jujur. Bâdâ abâna. Oh, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ghulâ parappa'na tèdung. Bâdâ tamoy, yâ, èko. Abu. Abah istirahat, Na'. Jhâ' bâdâ tamoy, yâ, lowar. Abu. Yâ, ta' bisa, tan. Ibaratna ta' jujur, ghun jujur. Mangkana nè kadhâng-kadhâng kalau dilatih tetap tidak jujur, Bapak tidak jujur, ibu tidak jujur, dilatih, dilatih tetap tidak jujur. Ghu'-lagghu'na bhâkal dhâddhi karakter. Can rèng Madhurâ, bâbâtek. Sè la dhâddhi bâbâtek can rèng Madhurâ, ango abhungkara ghunong. Bhender? Ango abhungkara ghunong, mon bâbâtek nèng malarat, sifat dasar, can tabiat, tabiah, karakter. Nèka sifat dasar. Wah, mon èajhâri molaè ghi' kènè', sèpa'. Kor jhâ' sak-rosak bilâ ampon dâpa' ka compo'. Ka'dinto, madrasah nèka sè mateppa', kan? Èajhâri akhlak sè bhâghus. Dâpa' ka roma, iyâ, èajhâri jhubâ'. Conto. Conto. Ibu'en parappa'na cèk-ngocèk apa ro, Bu'? Paleppa ro, nyè? Paleppa. Adi-budina ngolok ana'an. Silvi. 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 Nyama satèya'an, ya, Pak. Mon Aisyah la ta' patè endâ', jâ. Apa polè Aminah? Adâ' ta' paju sakalè, jâ. Polana ghi' ta' towa, jâ. Aminah, Aminah. Lesso ka rèng mangkèn. Kan bâdâ dâ' abâi-ghâbâi nyama dâ' cè' lanjhâng ta' ètemmo maksodda ro. Kaulâ onèng tatemmo bân na'-kana' anyama Arina Marina Pasa. Arina Marina Pasa. Sè ètanya'aghi kapan? Mè' nyama enga' nèka, Pak. Nèka lahèr parappa'na takbiran, ra. Arina Marina Pasa. Arina Marina Pasa'an. Pas ghi' jujuran rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka jujur, nè. Mon lahèr apa can arèna? Senin, Senidin. Selasa, Seladin. Rebbhu, Budin. Juma'at, Jumadin. Rèng lambâ' nè, ta' patè, ta' patè wet-ruwet rèng lambâ'. Ta' patè wet-ruwet. Yâ, bâdâ orèng anyama Sedir. Sedir iko. Puh, ma' apa Sedir? Bâdâ sè anyama Cek-Kocek, mara bân. Enjâ' rèng ta' patè wet-ruwet rèng lambâ'. Pon, torè, terrossaghi. Silvi! Apa, Bu'? Kala'aghi, wa. Bujâ dissa' yâ ko' parappa'na ngoca' paleppa. Silvina kabhuru sè amaèna. Di-budina Silvi pas ngoca', "Tadâ', Bu'." "Apa, Na', ma' tadâ'?" "Jhâ' rèng ibu sè nyabâ' ko' ghi' buru." "Adâ' ko'." Pas entar ibu. Arèya neng pèngghir kompor gas. "Adâ' ko'." Pas bâdâ neng. Sala bâdâ. "Ya' Silvi dâna', ya'." "Ya', dâna', dâna', dâna'." "Apa, Bu'?" "Iyâ, dâna'." Pas ngoca', "Matana apa?" Ayo, neng-neng sampèyan, Pak. Bâdâ tadâ'? Wah, bânnya' iko. Bânnya' pas. "Matana apa rè Silvi?" Dhâddhi Silvi pas langsung mèkkèr neng dâlem otaknya, mindsetnya pas ngoca', "Oh, mon rèng abhânta nyatana mon pegghel dâ' iyâ, matana." Maso' ka dâlemma Kè Farhom, di-budina pas bukuna èrrep bi' na'-kana'. Pas ngoca', pas, "Matana sapa ngèrrep tang buku?" Ghâjâ' ngejjhit, Tad Ustad. Duh, è dimma bâdâ kurikulum matana rè la kana'. Ternyata itu bukan ustad loh, bukan guru yang di sini. Bukan madrasah di Nurul Hikmah, ternyata madrasah di rumah. Loh, di rumah ada madrasah? Ada. Siapa? Ibu. "Al-ummu madrasatun idza a'dadtaha, a'dadta syu'ban thayyibal a'raqi." Mon terro andi' ana' sè bhâghus, yu' sadhiyâ'aghi ibu sè bhâghus. Bilâ bâ'na la nyadhiyâ'aghi ibu sè bhâghus, jârèya berarti bâdâ madrasah bhâghus. Mon bâdâ madrasah la bhâghus, berarti bâ'na nyèyapaghi perilaku-perilaku masyarakat dari lingkungan yang paling kecil sè tèngkana tèngka bhâghus. Ta' ruwet jâ' kapala dhisa. Ta' ruwet, Tad Ustad. Kenapa? Dari masing KK kepala keluarga, tèngkana ampon bhâghus, maka terbentuk masyarakat sè bhâghus. Dhâddhi ghuru madrasah. Ghuru madrasah, ghuru. È bâbâ, ro, sajilbaban. Madrasah. Mangkana dhulâ ta' langkong, Bu. Bahasa kasar sènga' jhâ' sampè' dhâng-papadhâng pangèdhing ka ana'. Empèyan mon atokar, jhâ' ra-sara. Jhâ' pas dhing-pangèdhing ka ana'. Ghuru kadhâng ètoraè bân ana', Bu. Ut, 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 ut. Wa' tokara polè la, wa'. Jadi biyasana jadi mon la dâ' iyâ jadi ngamok eppa' jadi marèn. Sala tokar ngoca', "Pak, ronde pertama." Ayo kira kan Mike Tyson apa? Huh. Apa rèya? Ya, nyarèna ka tèngka sè kèrana ta' matokaran. Conto, abhâsa pa' alos. Kok, halo? Abhâsa pa' alos. Bapa' maghi abhâsa bâk sar-kasar, ro, Pak. Kan wibawa mon bapa'. Anapa, Lè', sampèyan, Lè'? Abhânta anapa ghellâ'? Sè binè' pastè alos. Jhârèng ajunan, Ka', malolo nget-nengnget. Sia. Ana'na, bah, ngoca', neng lem atèna, bah, ana'na ngoca'. Oca'na sanèka, "Ma' malolo abhâk-rembhâk, Bapa'." Padahal parappa'na tokar. Ta' temmo, ta. Panggilna mesra. "Arapa, anapa, Lè'?" "Jhârèng ajunan, Ka'." Èkasè. Kan lebur. "Lè', Ka'." Jhâ' bâdâ kadhâng. "Arapa, Dul?" Jhâ' colon kakè jârèya, kok. Puh. Musibah rè, musibah rè. Dulla bi' Siti la tokar. Dhâddhi, Bu', sampèyan sè ghubâr ka compo'na marèn, lakèna kan sobung mangkèn ghi, ompama ghi. Obâ, obâ, obâ. Dhâddhi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saè, Mas." Palèng sè lakè' pas ngoca', "Kennèng berrit dimma bâ'na, Lè'?" "Bânnè kennèng berrit, Mas. Ghulâ pangajiân ghellâ'." Pas ngoca' sè lakè', "Iyâ, èngghi, Lè'. Ano, dâr ta' komat polè." Ghâghâ, ghâghâ. Kèng sènga', lho, jhâ' ro'-noro'an sinetron. Patao diri dan bisa menempatkan diri. Jhârèng kadhâng orèng nèka tidak tahu diri. Nga' ghulâ nèka, Pak, mangkèn nè. Nèka ghulâ sè pas ngocol hadis, bân ngocol ayat Qur'an, kèng polana èpakon bân Kè Parhum la kadhung toju' è attas. Anèka mon bânnè kennengnga jhâ' col-ocol, Pak. Dhâggi' pantar ka bârung kopi, sami saèyan sadhâjâ, èngghi kèya. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ghuru bâdâ sè bârung kopi, ghuru pas ngoca', "Ta' langkong, ghi, imtihan la malem-malem, aè, ko." Torè ngènom kopi bhâi, ko. Nèka nyaman tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan. Èngghi. Mangkèn gara-gara sinetron ini bânnya' rèng dhisa tidak tahu diri. Neng sinetron, orèng-orèng kota, ghuru. Karena kota, sè jelas panggilannya mesra, papa, mama. Papa mau berangkat, Mama. Ka kantor, jhâ', sepatu ngenyes, attasan, mobil ganteng. Arèya asoro ini. "Papa mau berangkat, Mama." Pas ngoca' mamana, "Tunggu dulu, Papa, dasinya kurang lurus." Dasi lurus, cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Maso' ka mobil, dadah. Gag, gag. Duh, rèng poto'an dâjâ nèro kèya. Sia. "Papa berangkat ama?" Si. "Dâmma, Pa'?" "Ngarè' ama." Sè binè' wa ngoca', "Pesan saya apa?" Si. "Apa, Ma?" "Mon arèn, mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-sarembhân." "Siap, Ma. Siap, siap." "Mama dâmma, Ma?" Si. "Mama ta' kalowar dâjâ." "Arapa, Ma?" "Ra-kora, Pa'." Ara jhâ' akaca ghâbâthok, iyâ. Mon rèng dhisa, padhisa, wa. Makè apidato nèka, nè. Apa kè apidato? Mèrè ghâdhika. Mon apidato, abâs sè bâdâ è adâ'na, lho, nè. Mon sè è adâ' rè jhât mahasiswa, jhâ' apidato kadhâ' nèka. Buru mahasiswa. Dâremma, sè ilmiah-ilmiah rowa jhâ'. Mon parappa'na camporan kadhâ' nèka, nèka kan camporan. Bâdâ sè alim, bâdâ sè sapartengnga, bâdâ sè ta' tao apa sakalè jhâ'. Dhâddhi abhânta nèka osa ka attas ka bâbâ. Tetap maksod ka attas ka bâbâ, jhâ' man kaka'emman pèkkèrra sampèyan. Ghulâ ngoca' ka attas ka bâbâ sè èkamaksod dâ' iyâ rè, Bu'. Ka attas berri' pemahaman, berri' materi, ka bâbâ ghâjâ'in. Dhâddhi, maso' wah ka akal. Kan èngghi. Kan lambâ' bâdâ orèng ngoca' sanèka. Andi' sapè cè' lempona. Cabis ka kèyaè. Cabis pamator, Kèyaè. Napa? Abdhina andi' sapè lempo. Terros, Abdhina terro akorbhâna, Kèyaè, mompong mangkèn bulân Dzulhijjah. Oh, saè, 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 saè. Èngghi, Kèyaè. Kèng sanapa orèng sapè kènto, Kèyaè, biyasana? Kapètto'. Anapa namon bellu', Kè? Ijâ rèng-rèng awal. Anapa, Kè, mon bellu', Kè? Jhâ' sapèna cè' lempon. Sè nomer bellu' ana'na abdhina ghi' buru tao ajhâlân, masa ta' bisa, Kè, kok. Kan ngocol logika, kan? Ngocol kabudhu'na, kan? Kèyaèna, wah, ngocol kètab, Pak. Ta' bisa, tan ta' sah, tan ghânèka. Makè paksa'aghi pakellar lempo. Abâi oyu ibun bârâmpa bâghi. Ta' bisa, tan. Mon sampè' sèttong, pagghun orèng kapètto'. Jhâ' rèng awam èbhânta sanèka. Ètegghu' tampar, Pak. Tèghâl kaulâ nyarè kèyaè laèn, Kè. Adâ' ta' mèlo, jhâ'. Ta' rèng bâdâ kèyaè cè' cerdassa. Rèng awam sè èadhebbhi, noro' awam sakalè. Pamator, Kèyaè, napa, yâ? Abdhina andi' sapè, Kèyaè, cè' lempona, Kèyaè. Ngèrèng kabhâr abdhina cè' pon kapètto', Kèyaè. Mon kabellu' ollè, èngghi, Kèyaè. Jhâ' rèng sapèna lempo, lah nèka bhâsa nèka sè ètegghu' bân Kèyaè. Sapèna lempo, sè nomer bellu' ana' abdhina ghi' buru tao jhâlân. Lah Kèyaè maham. Oh, rè budhu, rè. Osa ngocol budhuna, rè, kok. Osa ngocol budhuna, rè. Arè bhâsana, rè. Maèn kala-kalan, rè. Dibudin Kèyaè, wah, wuh, essa, essa, essa. Oh, essa. Dhâri Kèyaè kok sè sarè ka dhâri. Yâ mèlo sapè nè. Kèng Kèyaèna, pas ngocol. Ngocol budhuna kèya, Pak. Èghu emma sapè nè. Yâ dâ' dâlem, Kèyaè. Wah, makasambu', Kèyaè. Buh, ma' cè' lempona. Mon ta' lempo, auzubillah abdhina. Mon pas ros-koros, pagghun pètto' mon koros, Kè. Jhâ' bellu' kènto. Ah. Pas akhèr, wah, Kèyaèna wah adhâbu. Ghu emma ana'na sè kènè'. Kènto, Kèyaè. Soro kalowar. Kalowar. Ajhâlân, ghi' ajigigir. Soro ongghâ ka sapèna. Pas èpongghâ ayam bâna. Bâh, ta' ollè. Jhâ' nèko kan nèko sè èkorbhân. Èngghi, Kèyaè. Soro ongghâ dhibi'. Yâ ta' dhugghâ, Kèyaè. Duh, nèko rèpot nèko. Maksodda kadhi ponapa? Osa nyarèyaghi panongko'an. Ponapa panongko'anna, Kèyaè? Yâ jhâ' rèng sapè osa nyarèyaghi embi' nèko. Ta' rèng mellè embi' sèttong. Yâ sajâ lè-bellaghi embi'. Ta' la padâ maksod bân sè èadâ'. Kèng carana bhidhâ. Lah nèka sè èkoca' dhâbuna ulama, "At-tariqatu ahammu minal maddah." Bahwa cara itu, konsep itu, itu kadang-kadang cara itu, metode itu kadang-kadang lebih penting daripada isi. Jelas, jelas, jelas. Èngghi. Lah padâ bunyi buruh, è dimma dalil mara? Èka, terro tao ghulâ è kètab, mon matè, mon lakè', mellèyaghi sarong, mellèyaghi songko', è dimma dalil jâ' tadâ'. Kèng torot jâ' rèng-rèng awam, torot sè nèka'na. Sè penting ma'nana sèttong napa? Sedekah. Ta' la marè. Kor jâ' jur-jujur. Bâdâ kadhâng jujur. Polana sè matè rèng binè', bur-leburna embu'en nèka sè binè' panèka pajhât mappa', pah, ètoro'aghi bân pappa'na sakalè. Polana ghulâ andi' penceramah, sakanca'an bi' ghulâ ècapo' musibah kadhâng nèko. Ècapo' musibah. Èbuntu'. La ta' èbukka' la karè poko. Sarong rè ko. Arè biyasa mon buntu' kadhâng mon ta' sarong kalampir nyebur. Sanè bukka' pa boko pappa'an. Arè jujur ghâllu nya. Polana lebur ka tettel, pas sedekah tettel. Abi orèng ngèrèngan pas pamaso' tettel lagi. Ah, paham, ghi? Nah, dan ghulâ sareng panjhennengngan juga jika mendidik anak harus tahu umur, loh, Pak. Jhâ' bân-sorombân sampèyan adidik anak. Lah, nè, adidik nga' nèka, nè. Sè para' ngèdhâ' arè. Aduh, la burung, ya. Ani, sè para' ngèdhâ', nè. Nèka mendidik nga' nèka ta' samè sareng mendidik sè ghuru sè ajhâlân malolo, ro. Bân, ro, ta' samè. Nyongngo' omor. Ayo, Bu, èbâlâna, Bu. Ibu, i? Pak, Bapak, roko'. Ghulâ malan, Bu, Ibu. Èdingngaghi. Marèna tahap kedua andi'na Bapak. Mon tahap pertama andi'na Ibu. Ayo, Bu, bâdâ, Bu, bâdâ, Bu. La'ibuhum sab'an. Omor sataon sampè' omor 7 taon, na'-kana' nèka mon ngajhârna, Bu, jhâ' yus-serius sambi ajhâk amaèn. Mangkana mon na'-kana' TK èkoca' belajar sambil bermain, bermain sambil belajar. Arè sapa sè adhâbu? Sayyidina Ali, bânnè abâi-ghâbâi. Dhâddhi, mon omor sataon sampè' 7 taon ngajhârin ana' sambi, enga' nèng TK, RA, PAUD. Ghuru ngajhârin rukun iman bân rukun Islam, ècaraè bân ru-ghuru. Teppo' rukun iman, prak, prak, prak. È dimma bâdâ Malaèkat Jibril pas teppo'? Mal iman, prak, prak, prak. Kan begini. Aro bânnè ta' cocok bân hadis, rowa. Penyampaian hadisnya can sè ghellâ', hadisnya ghun-pagghun, tapi disampaikan beda, sesuaikan dengan umur. Sering nggak paham? Dhâddhi, mon terro na'-kana' nèka omor sataon sampè' 7 taon, terro cerdassa, sambi amaèn, sambi amaèn. Kan masana maèn. Na'-kana' kènè' mon amaèn toro', patobuk. Mon ta' tobuk sampè' 7 taon, ghânèka ghu'-lagghu' makè wa-towana pagghun lebur amaèn. Kan bâdâ rèng towa kadhâng amaèn lajângan. Maèn lèkèr kadhâng. Jhâ' la towa maèn lèkèr kadhâng. Ghuru sè cè' sèpan napa istilana, ghuru? Masa kecil kurang bahagia. Sè negghu' lajângnga ana'na, sè negghu' tampar eppa'na. Di bârâ', Cong, di bârâ', Cong, angèn dâteng di bârâ'. Ocol. Ya Allah. Pon. Mon bânnè bur-leburan kèng niyat ngancaè ana'na, enḍâ' masalah, Pak. Mon kèng jhât lebur dhibi'. Aro masa. Lah, makè ibu jhâ' bâdâ. Rebbhu'ân remot bân ana'na. Ana'na neng ghuwâ Upin Ipin. Ibu'en neng ghuwâ Lonceng Cinta. Salang sendal, Pak. Ko' ghi' ta' marè, ko'. Jhâ' mon lebur ka sinetron makè bâdâ tamoy ta' dhuli kalowar. Ta' dhuli ghâbâyyaghi kopi. Ellu' ra, ngantos iklan marèna. Dhuli lebur ra. Ah, nèka sesuaiakan. Na'-kana' kènè' binè' pas maèn na'-ana'an, èemban, èding-ding-ding. Torot, ro. Jhât ngemban ghu'-lagghu', ro. Amaèn wal-juwalan, torot, jhât na' orèng binè' lebur-lebur nèka pèssè, jhât. Pas, ano, majâr dâri daun. Ya, soso', èko ngala' daun. Torot, jhât bur-lebur. Coba gini, mon parpan bânnya' pèssè. Makè dâ' orèng mèsem. Coba parpan tadâ'. Bânnè, ta' bânnè, ta' bânnè. Kè' lakè' amaèn lèkèr, na'-kana' kènè' maèn lèkèr. Toro'. Karna rèng lakè' negghu' tèngka, kodhu cerdas, jhâ'. Maèn lèkèr nèka cerdas, Bu. Sini. Yang teman dari dimma rè, kan? Tepat sasaran apa tidak, rè? Dâ' iyâ bân rèng lakè'. Toro'. Toro'. Nah, lepas dâri 7 taon, kèngèng. Lepas dâri 7 taon, "Wa addibuhum sab'an." Dâri 8, pokokna tamba pètto'. Tamba pètto' polè. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sampè' 14 taon dâri omor 8, didik kedisiplinan. Laèn, la. Bhâjâng, Cong. Jhâ' in-maènan, la. Bhâjâng. 10 ta' bhâjâng, pokol. Disiplin. Mangkat entar sakola'an, jhâ' pas berangkat, salaman. Tanang sèttong, tap-tap. Dua. Dua. Ciom, ciom. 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 Soro abhâsa, soro abhâsa. Sabâb mon la ta' abhâsa, ghulâ andi' ana', terro mangkèn ta' abhâsa. Soro abhâsa tadâ'. Nèka sossa, Pak. Anapa? Mon la towa, Pak, ta' tao abhâsa, haram sanajjhân ngonjhâng dus-nodusè. Ghulâ onèng na'-kana' ngodâ ngonjhâng ghulâ. Rèng Dâjâ. Mon kanto kan bâk ngabârâ' dâri compo'. Kan berarti bânnè dinna' rèya. Enjâ' tako' curiga, ro. Rèng Dâjâ. Sè Dâjâ nè, Pak, sanèka nèng. Cè' sèwa'an. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lagi, lagi. Dâri ka'dimma, èko?" "Dâri Dâjâ." Dina malaè sarè. Apa Kalimantan, ko' ta' tao, jâ. "Ponapa kasokanna, Lè'?" Ko' bi' ghulâ. Pangoca'. Ajunan terro ngonjhâng abdhina ka'dinto. Duh. Apa? Wah, posang ghulâ, Bu. Ai, dhâddhi engko' soro ngonjhâng rèya, rèya. Kèng ghulâ mèkkèr ghulâ. Oh, rèya palèng, rè, ta' tao abhâsa rèya palèng, rè. Dhi-budhina ghulâ pangoca', "Tangghâl sanapa, Lè'?" Tangghâl 7. Ta' bisa, Lè', ghulâ, Lè', kopi ghulâ. Mènabi laènna, bâ' bisa abdhina. Akhèr carèta, dâpa' malam H, ghulâ bisa, èyarset tangghâl malam H, malam terjadi, malam pangajiyânna. Ghulâ teppa' ka malem Sennèn nga' mangkèn nèka. Kan mon malem Sennèn ghulâ mon ngadir ka pangajiyân bâk malemman bâb è compo', ghulâ ghi' buru kalowar morok. Morok, ano, po-seppo, lakè'an, anggotana 100 langkong, mon ètèngghâl nèser. 8.30 WIB toron, mangkat. Polana ta' dhuli dâteng, ta' wah nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abdhina bâdâ è ka'dimma samangkèn?" Arè ma' pagghun ta' bârâs, rè. Ya, posang ghulâ saja. Arè dâ' remma, yu, mon pas tor-mator ka mattowana, yu. Tako' apa sanèka? Pottrana abdhina. Tako' apa, dè? Kan rèpot, dè. Sè èkamaksod pottrana ajunan. Rèpot, dè. Duh, ta' langkong. Ka'dinto malè ta' dhâddhi bâbâtek, didik kedisiplinan. Kèng mangkèn nèka, rèng towa la bânnya'an dhâddhi rèng towa sè nèser katèmbhâng sè èman. Mon lambâ' kan èman, kan? Mon mangkèn nèser. Mon lambâ', sobbhu. Èpa-apa mon ta' abhâjâng. Jâgâ. Jâgâ. Ta' abhâjâng. Centar. Pangoca' sè binè'. Jhâ' tokol ra nèser. Ko' bânnè ta' nèser? Nèser ko'. Kèng èman rèya. Arè mon budhu satèya ghu'-lagghu' ta' bisa, jhâ'. Mon mangkèn, kan bhunten. Jârèya malem tèdung, malem nèser. Oh, iyâ. Mondhuk ambu, nèser. Iyâ. Diburi, Pak. Iyâ, Pak, budhu, jâ. Pakadhâ mangkèn. Duh, jhâ' èngghi. Jhâ' ngajhâri morèd nè mangkèn, Pak. Jhâ' ghi' tabu, Pak. Mon èghighiri, ghighir kadhâ'. Jhâ' ngèr-ngèr kana', pangoca'. Jhâ' ngèr-ngèr can kana'. Iyâ, can jhâ' ngèr-ngèr. Iyâ, pagghun ngèr. Jhâ' bâdâ hasil pekerjaan siswa nèng SMK, duh, ya Allah, polana ta' tao soal matematika, polana ta' tao. Onèng jâwâbbhâ sampèyan. Lebur jâwâbbhâ. Hanyalah Allah yang Maha Mengetahui. Makè sapa tao mon ajâwâb ghun kadhâ' rèya? Èngghi, dâ' nèka teppa' ka morèd ahli tauhid nyaman. Sampèyan makè ahli tauhid, pateppa' ka kennengnganna. Bâdâ malèng ahli tauhid, kalèbun ahli tauhid. Lebur. Ngèco' sapè, ètegghu' bân kalèbun. Ma' ngèco'. Sapa ngèco', Pak Bun? Nah, jârèya. Ko' ta' ngèco' rè, Pak Bun. Apa jârèya? "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Untuk Allah dan milik Allah semuanya apa yang ada di langit dan ada di bumi. Ko' rè ghun ngonè'è, Pak Bun? Oh, iyâ, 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 iyâ. Bhender, bhender, jâ. Iyâ, jhâ' malèng tauhid nè. Bhender, bhender, bhender. Di-budina, Pa' Kalèbunna molè ka roma. Pas nyambi thong-penthong. Pa' Kalèbunna ngoca', "Iyâ, thong-penthong Allah iku." Apa buru? Buru. Ta' abhâjâng sobbhu ngocol dalil. Mè' ta' abhâjâng sobbhu. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah itu tidak akan pernah memberikan beban kecuali berdasarkan kemampuannya. Ko' kèng ta' mampu sakalè. Jhâ' pampopo ta' ketemu. Nèka nyaman. Ta' teppa' dalil, ngghi. Ta' teppa'. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' tao ka tafsir, lepas ngocol ayat ta' ètemmo karona. La tos-krotos ta' ètemmo karona. Magawat sala carana maca magawat. Ngari bâri' nèng Trans TV, ta' rèng dus-nodus. Bâdâ penceramah sè ngoca' bahwa di sorga itu ada pesta seks dan gonta-ganti pasangan. Ta' kan dus-nodus. Mon ghulâ nè acaramah ta' rèng ghun sampèyan, Pak, sè mèrengngaghi. Iyâ, èsyuting, yâ. Jadi mon paju, ghi. Mon bâdâ sè ngala', kasèt, jâ. Mon ta' kadâ', iyâ ta' adâ' ghun rèya, ghun. Tapè mon Trans TV disaksikan oleh seluruh orang Indonesia. Pagghun mènta sapora ka Abdullah Nafis, mohon maaf. Yâ, mon ghun sapa? Arajâ ajhâr ghâllu. Engko' la tos-ngrotos. Sèngko' ta' berrâ', Pak. Nah, oleh karena itu, kodhu andi' èlmo. Lagi, Bu, ghi. Pong-pong ghi' ajhâr, ghi' kanto usia SMP. Ajhârin. Nèka pong-pong nèka pembentukan karakternya, Pak. Mon rèng ta' andi' èlmo haram dus-nodus, ghi. Ongghu dus-nodus. Abhâjâng, ta' andi' èlmo. Ma'mumma tèka tello, padâ budhuna. Lebur jârèya. Haram lebur. Allahu Akbar. È budi dâ' iyâ kèya. Allahu Akbar. Partengngaan bhâjâng, ma'mum sè nga'-tengnga'an pas èpanco'è cekcek dâin. Teppa' ka dâin. Ta' paghighir ka cekcek. Ta' toja' rèng abhâjâng, yâ. Kan bhâtal la, bhâtal. Sè kanan ta' rèng pas ngoca', "Mon abhâjâng jhâ' abhânta." Yâ mon abhânta dhibi', lho. Sè kacèr ta' rèng noro' kèya. Bhâtal jârèya bhâjângnga jârèya. Abâ' imam ta' rèng noro' gendheng ghi. Pas atolè ka budi. Dhâddhi ko' ghun pas karè kadhibi' rèya. Bâdâ remma'a. Mon la abhâjâng ka dâriyâ, dân malaèkat jhâ' pantèng-pantèngngaghi. Allah. Apa? Mon andi' èlmo, kè? Èjâgâ, kè, tatakraman, kè. Bânnè ghun pas abhâjâng essa malolo. Jhât yuqimus shalah, jhât. Wa yuqimunas shalah, wa aqamus shalah. Anapa? Nyampornaaghi, jhât. Bhâdhânna, kalambhina, ngala' sè palèng ghântheng. "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Maghâghâ, jhât. Tatakrama. Mon essa-essa makè ta' akalambhiyâ ghântheng. Makè pas ta' akalambhi'na, kor bujâl totop sampè' ka kantor. Essa. Kèng tapè kan tatakramana. Jhâ' rèng hoso' rè malarat, kè, haram malarat. Kaulâ sampè' mangkèn, alhamdulillah, ta' lem hoso', ta. Anapa? Torè, ta' parcajâ. Sajâdâ la bhâr-ghâmbhâr. Tèngghi, Pak. Arè, sajâdâ ghâllu. Abhâjâng, soro ngabâs ka tempat sujud, la nondhu'. Soro jhâ' meddhem polana makro, jhâ', la mella'. Paharing-giliring ka dâriyâ. Nèka naoleng pèkkèran. Pangoca', "Mè' la laju sorban." Otabâ sajâdân pas bâdâ ghâmbhâr Ka'bah rowa. Pangoca', "Masa' pas nè'-kènè' kadhâ cobbhu." Binè'an dâ' iyâ kèya, ngangghuy kalambhi, ngangghuy roko bermotif. Rèng binè' kan jhâ' terrowan, jhâ'. Motif cè' bânnya'an, teppa' wah bâdâ è adâ'ân. Allahu Akbar. Pas ngabâs. Bâ' bârâmpa yu warkong bâ' yu. Jelas, ghi? Pas akaosan. Pas bâdâ tolèsanna è bukit, "Semen Gresik." Guru, sè budi guru èberri' toko dimma. Mangkana, ayo, terrossaghi sakola'an kanto, ghi? La bilâ la ampon leppas 14, jhâ' kol-pokolan la, ghi? Arè bânnè rè la. "Wa sahibuhum sab'an." Ajak bermitra, jadikan teman dalam kebaikan. Berapa? Omor berapa? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jhâ' tokol, rè, ghi. Jhâ' tokol. Nokol kèya, rè, la. Jhâ' la 21. Dhâggi' bân, dhâggi' motor, iyâ mayu, Pak. Budhu, rè, ghi. Budhu, rè. Ana'na marè ajhâr silat, wuh, song jigalan jârèya. Èjigal, ajigal. Bhântèngngaghi, Pak. Noro' bhântèngngaghi. Apa musibah, yâ, Pak? Anu, apa, ajak bermitra. Contoh, contoh, contoh. SMA nèka pon maso' nèka pon, ghi? SMA maso'. Tanya'aghi. "Cong, apa, Pak?" "Kan bân mondhuk, yâ, Cong?" "Èngghi, Pak." "Kan è Banyuanyar, Cong?" "Èngghi." "Ko' masè ngèdhing, masè bân lebur ka na'-kana' mabârâ' rowa?" Jhâ' tokol, yâ, Pak. Rajâ, la. Kamma, Pak. Jhâ' ghulâ bhunten, yâ. Jhâ' ngalèng, eppa' rèya la dâtengnga. Eppa' rèya sè ollè embu'en ta' kèng ollè endâ' iyâ. Pahanan pas ngoca', "Iyâ padâ mon." Iyâ kan jujur. Jujur. Iyâ kan jhât lalambâ', Pak. Mon cinta pertama kan sulit dilupakan, ghi. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzilin." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga mereka merantau ke mana saja dia mau. Tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan tempat pertama kali dia tinggal. Jhâ' makè la towa kadhâng paghi' acarèta ka kompoyya. Aroba kalabâ lakè lambâ'. Ma' ta' todus. Jhâ' orèng bân juju'en rè kok pas ta' èsetujui. Iyâ pas ollè bâbinèn rè. Apa? Nèka bânnè ghun sampèyan malolo, Pak. Ghustè Kanjeng Nabi, cinta pertama beliau siapa? Khadijah binta Khuwailid. Istri pertama, Khadijah binta Khuwailid. Sèdhâ Khadijah binta Khuwailid radhiyallahu anha, èbut-sebbut malolo. Aisyah dâlâ tambhuruwân. Rèng binè' kan jhâ' tambhuruwânna tèngghi, Pak. Perempuan itu sanggup menyimpan rasa cinta selama 30 tahun, tapi perempuan tidak sanggup melawan rasa cemburu walau hanya sesaat. Rèng binè' ghânèka makè senneng, ta' peddhâng, yâ, Pak. Datar. Mowan rè datar. Jhâ' makè fudul, pagghun. Èduwâi ro pagghun datar. Mangkana mon paraban, jhâ' tanya'aghi endâ', jhâ'. Bâ' endâ', Lè', kabhâkal engko'. Jhâ' tanya'aghi. Bilâ la neng-neng, bhender ghânèka pon. As-sukut alamatur ridha. Sukutuha alamatur ridhaha. Jhâ' neng-neng ghânèka pon jhâ' èngghi. Jhâ' ta' bisa, Pak, ngoca' cinta rèng binè' ta' bisa. Kèng mon tamburuwân, fuh, makè bâdâ SMS nyasar langsung. SMS, anu, apa-napa singkat. "Papa, apa kabarmu?" Langsung, "Ya, mamana, mamana, mamana." "Ya, mama, mama." Duh, mama. Padahal kèng nyasar. Sè lakè' la posang. "Mama, mama." Iyâ rè, mama. Ya, bâs, mama. Apa jâ' ko' ta' tao maca? Ko' mangkè bâdâ apa ko' ta' tao? Jâ' ko' lulusan SR. Ko' ta' tao, jâ'. Kan bâ'na sè tao. Duh, ya, ya, bâs, bâs. Duh, dhâddhi kèng bân di' bur-lebur, terro patamburuwân, Pak. Nèka kabhâghusânna sè lakè' salama 10 taon èlang, Pak, ghârâ-ghârâ mamar. Bhender napa enten, Bu? Langsung ajâwâb, cè'. Hati-hati. Hati-hati mon kadhung tamburuwân. Sayyidatina Aisyah èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, "Ghulâ, Lè', cè' onèng, Lè', ka sampèyan, Lè'. Mon sampèyan pegghel ka ghulâ bân sampèyan sabbhâr, mè' pangghi. Sampèyan nèka mon parappa'na sabbhâr ka ghulâ, nèka pas sompana sanèka, Lè'. 'Ala wa Rabbi Muhammad.' Sanèka sompana, Lè', mon sabbhâr, Lè'. Kèng mon parappa'na pegghel sampèyan, pas sanèka sompana, 'Ala wa Rabbi Ibrahim.' Pas ta' nyebbhut nyamana ghulâ, sampèyan. Nèka berarti pegghel sampèyan ka ghulâ. Kèng pas adhâbu, "Idzan." Èngghi, jhât, èkowa. "La ahjuru illa ismaka." Abdhina sè ta' nyebbhut ghun ka nyamana ajunan, kèng mon ajunan pagghun tertanam dalam hati saya itu. Ya. Duh, akopa'. Pon, terakhir, malem lah. Huh, pukul 11 malem, pon. Nèka mon istiwa 11.30, pon. La para' tahajjud tèrè la, Bu. Saporana, kèng nambâi ta' napa ghi? Ghi, bherri'na bonus, sèyah bonus. Sapa ngoca' ghân sobbhur? Pas orèng ta' èpamolè. Terakhir. Lebur ghulâ pidato kantos, ya. Responsif. Anu, tanggapna rè cè' lebur. Haram maseggher ka sè attas rè. Kan mon alabân kan lebur. Kan alabân sè bâbâ, alabân. Bâdâ pidato alabân, bâdâ pidato alabân. Kita egres saja. Mangkè kan terros. Terakhir, ta' temmo jhâ' lanjhâng apa mendhâ', penting terakhir. Dâlâ kaloppaè kok. Aduh, jhâ' malem apa tèyarè kana? Lah, mangkèn nèka, mangkèn nèka saporana. Oh, iyâ, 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 iyâ. Mangkèn nèka, Pa', nya'-kabânnya'an. Ta' napa ghi' ghulâ, kan binè'an la marè, Pa', ghi. Ghulâ karè ngallè ka kantong. Mangkèn nèka rèng seppo ècapo' panyakèt. Kèng pokok lè kabâlâ pegghel ta' pegghel, yâ. Èjhâbhân ka bu'-obu'na tèmbhâng ka ana'na. Mè' bâdâ boy dinna'. "La an yu'adziba rajulun jarwa kalbin khairul lahu min an yu'adziba waladahu min sulbihi." Iko. Nèng akhèr zaman rèya, orèng lakè' ghi' lebbi èjhâb mandi'in arabât budhun patè'na tèmbhâng ana'na. Nè bânnè can ghulâ nèka berarti. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi nèka. Lah mangkèn nèka bânnè budhun patè', apa? Labet. Duh, bânarè. Marè èseppèt, Lè'. Tang di' mata mèra, tang di' mata mèra. Lutino rè, lutino. Allah. Iyâ kan, binè'an lebbi seppa, pas lakè'an pas ta' mèlo sakalè rè. Korong, korong, korong. Korong ajhubâ', langsung mellèyaghi. Pakan, ghâjâ' sè pandi. Terus, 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 terus. Ana'na lèbât, "Pa', apa?" "Ko' jhuta'è, Pa', iko." "Akèla, Pa'." "Tarembu' enḍâ." Kèng tamanjhâ' manowan. Terus, terus. Ana'na sè ghâbây. Lutinon dhibi' ta' èkèla. Lutinon dhibi' ta' èkèla. Polor lutino sè nèki. Èngghi, èngghi napa bhunten? Iyâ, ko'. Pakan. Ajâriyâ pon terro paju larang, bherri' pakan nga' rèya. Ajâriyâ anu jâriyâ, anu jâriyâ. Oh iyâ, è dimma jâriyâ? Dâ', è dissa', è dissa' ko'. Mellè. Pèssèna SPP ta' èbâjâr. Nin lutino. Nin lutino ta' èbâjâr. Nin lutino ta' èbâjâr. Adhu, arè, arè, enjâ' tasalèp è dimma, yu. Padahal lagghu' mon matè bânnè lutino sè lem korong sè nèki, yu. Lutino, ghuru. Ya, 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 lutino. Arè, no lutino, arè, arè. Nèka sè ngèrèm patè aku. Polana ngoca', "Dhu apa? Jhâ' ta' paju makè jhuwâl iku." Wo. Mon tang dhi' sè mata mèra ro paju 30 juta ro iku. Abârâ ta' nèng porop 30 juta, iyâ, Jong? Iyâ, ko'. Pènta pèssè, gampang. Pa', lutino mènta SPP, Pa'. Lutino. Pa', lutino, Pa', nangghâ' imtihanan. Iyâ, nyawa, dâ' iyâ. Dhâddhi, nèka mon dhâddhi tasalèp, mangkana mangkèn nèka, Pa', ma' ta' jhân hèlap ana' poto. Jhâ' rèng-rèng towana. Lelap-helap kabbhi kènè. Ghulâ onèng, adhu, ta' onèng. Duh, ya Allah. Haram lap-helap, Pa'. Ghulâ onèng morok ngajhi Qur'an. Cè' mellerra na'-kana'. Dhâri mellerra, akemmè sèttong, pas akemmè kabbhi. Can ghulâ, "Mè' pas bâdâ rèng akemmè rombongan, Jong?" "Jhâ' kemmè, ko'." Ghulâ makerras ghulâ. Ngoddhiyâghi, wa. Mon lagghu' malem, pas akemmè rombongan kadhâriyâ, mon ta' amit, ètokol, wi. Èngghi. Peraturan, alhamdulillah, berjalan lancar sampai 1 minggu. Marè 1 minggu, senjata makan tuan. Napa? Na'-kana' parappa'na ngimami Isya ghulâ, akemmè wae budi. Akemmè kamma? Tas langghâr. Ngolok salam ghulâ pas ngoca', "Adhu, ana' la akemmè, wa." "Mè' akemmè, Cong." "Jhâ' kemmè, ko'." "Yâ, sapa sè ta' tao?" "Jhâ' kemmè." Jhâ' rèng jhâ' jujur, "Jhâ' kemmè." "Jhâ' kemmè, ko'." Abâ' ma' ta' toron, wa, jhâ' è bâbâ, wa, è bâbâ, bâbâ. Ta' pas ngoca', "Jhâ' pon mè' nabi ta' amit, ta' ollè toron." Sè èamitna ngimami. Kemmè. Laju kemmè la dâpa' ka bu-rabuwân. Dhâddhi la cermet, kemmèyaghi, Pak. Arè mon na'-kana' dhâri jujur. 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 Di-budina, èolok bi' ghulâ eppa'na. Ghuru, ana'na la kemmè. Ta' pas ngoca', mèya kemmè raè. Bâh, ma' pas engko' sè sala. Jhâ' kemmè jâ' nè. Apa ma' kemmè ta' langghâr raè? Ghulâ ollè samènggu. Jhâ' cè' cermet ghulâ pas ghâbây peraturan ghulâ. Jhâ' mana kemmè tong pas kemmè kabbhi. Bi' ghulâ, sènga', mon ta' amit, ta' ollè. Ètokola mon ko'. Iyâ jhâ' pas panjhennengngan adhâbu sanèka. Jhâ' na'-kana' èdhâbui sanèka. Tarèngè teng-tenganan ghi' pamolè. Haramna, mè' pas matabârâ ngassa'na kemmèna, jhâ'. Sapa sè ngassa'è? Iyâ sè neggu' emmè kènè. Ghulâ mangkèn andi' santrè èpasra'aghi bâri' dâri Galis Bhângkalan. Omor bârâmpa? 7 taon. Ghulâ ngoca', "Arè ko' bânnè pangaso, rè, pangancu." Amaèn lajongan bâri' la. Yâ sabhâreng, yâ, Pak. Ghellâ' bi' ghulâ ka Mat Hosni, ka sopir ghulâ, soro sambi karè lancor. Lesso-lesso. Yâ bâdâ remma. Yâ teppa' bapa'na, dhu, ta' tao. Yâ jhâ' rèng la bâgiyân, yâ ta' ora. Ghulâ mator ka Man Hanan. Terro mènta èlmona, Man. Èngghi dinah, ghu'-lagghu', jhâ'. Ghu'-lagghu', yâ. Mon Man Hanan rèng la pangalaman, cè' bânnya'na santrè nè'-kènè'. Allah, ya Rabb. Lah, nèka para rabu. Berarti pendidikan anak itu sangat melarat, jadi melarat. Jadi, ghulâ bân panjhennengngan jangan menutup mata. Ka'dinto bânnè ghâdhuwânna Ki Parfum, ya. Ka'dinto ghâdhuwânna ajunan sadhâjâ. Berarti ajunan kodhu tanggung jawab, nèka. Dâ' remma sè majuwâ, dâ' remma sè pagghuna maju, dâ' remma sè baroka'a. Nèka jhâ' untuk kassa. Polana kita sè andi' ana', kan èngghi, Pak? Ayo, ghuru, nèser seppo-seppo nèka, tad-ustad sè bâdâ. Yâ, anu, ra nèng jhâ' sakèng, anu, rowa ra, dâ' remma sè nèka. Anu, ghuru, roma tèlè kalèro ghuruna. Ngala' amplop sè nèka. Essè'èn obâng, pahatorraghin. Kèng jhâ' ngessè'èn obâng sè ko'-nako'è ghuru, Pak, bâdâ. Ghâmbhâr ta' patè lebur ka ghulâ. Sala songotan paghi' neggu' peddhâng, ta' lebur kan ghuru. Ampon, ampon ta' lebur. Ah, oke. Ko'-nako'èn, ghuru. Ah, bâk aliran radikal, lho. Ta' lebur. Bâdâ sopan. Ah, èngghi. Bâdâ cè' sopanna, sopan. Ghâmbhârrâ ongghu sopan. Songko' celleng kaduwâ masè. Ano, bâk sem-mèsem, bâk sem-mèsem. Ano, lai-pellai mèra, lebur, lebur. Lah ghânèka bâk macellep, pandhengnga ghuru bâk macellep. La essè'èn, Pak, ka amplop, la essè'è jhâ' lèma lembâr sanèka. Torraghi, Pak, ka Ustad. Ka'dinto, Ustad. Ano, jhâ' rèng ajunan mendidik ana' abdin sè mellèr. Namong ka'dinto, Ustad. Èpangghi bi' Ustad jhâ' bâk lai-pellai mèra rowa. Ma' cora bâk tebbel, rè, wa. Ta' wa, Ustad, pas mator. Sèra nyamana ana'na sampèyan? Durrahman. Oh, Durrahman iku. Bhânarè sarè Durrahman. Maso' Durrahman iku. Dulla la kaloppaè ta' èsebbhut sakalè. Anapa Dulla ta' èsebbhut? Jawaban Dulla la ta' tao. Nèka kan nyamana hukum sebab akibat, ya. Kausalitas. Iyâ, mon ta' bellas ka orèng, duwâ èkabellas nèka. Mala sampèyan mon cè' lambâ'ân, Pak. Mon cè' lambâ'ân. Ka ghuruna, lambâ' ka kèyaè, ka tad-ustad. Èjhâmin, Pak. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yu'azzimahum, wa yukarrimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghin ghuruna. Hormat ghuruna, jhâ' ngal-bângal. Kèng jhâ' hormat malolo, palambâ' ka ghuruna. Mon la hormat pas lambâ' ka ghuruna, pas tapalang, ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Allah. Oddhiyaghi. Oddhiyaghi. Lutino, Lutino. Kèng, usaha pasabbhâr, kèng, pajhât panjhennengngan kènto, kèng. Tad-ustad, usaha pasabbhâr. Panjhennengngan kènto sè ngèrèm setrum, mongghu. Sè ngèrèm setrum panjhennengngan. Lampu nèka ta' kèra tèra', sound system ka'dinto ta' kèra odi' mon tadâ' diesel sè ngèrèm setrum. Panjhennengngan kènè' diesel. Kèng jhât pas apa sè diesel, dâ' sè noghuwi, dâ'. Apes. Malolo soro odi', ghu mè' pèkkèr solar bâdâna bhunten. Siya, son la odi', sound system. Odi' lampu, adâ', Pak. Èlang diesella. Èlang, pas merek sè èsebbhut. Dhu jhâ' Philips kana. Èkowa, èlang diesella la. Enga' ghellâ' ro, sè mèntang pelajar. Ta' èsebbhut sakalè ghi' parhum jhâ'. Pas bapa'na sè èsebbhut. Biyasana puisi, biyasa mon kanto ta' puisi. Biyasana mon imtihan-imtihan laènna puisi. Penobatan bintang tauladan. Dia lahir di suatu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Lu jhâ' ton-potton. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal atokar malolo. Di budi disebut, dia adalah, èsebbhut nyamana, putra dari Bapak Abdullah. Èlang lagi parhum la, èlang. Dhu jhâ' diesel. San la tèra', wah, Philips, ah, Philips. Diesel la adâ', ta' èsebbhut. Dimohon kepada Nanda Rudi dan Bapak Abdullah untuk menaiki pentas kehormatan. Si, Pak Dullan sem-mèsem è attas. Padahal jhâ' sakèng ètanya'aghi jhâ' ana'na kelas bârâmpa ta' tao. Anèka nè, huh, brr, brr. Dhâddhi, kaulâ minta tolong ka bapak-bapak, matoro'a diesel ghi. Sambi ano ghâruwa lar-solara sambi èjhâbit. Iyâ, jhâ' pas berri' solar. Dhâggi', wah. Lagghu' pas nèng tèng solar. Sesuai sareng pakonna Kè Musleh, Tad. Arè teppa'na jujur ghâllu. Jujur ghâllu. Padâ bân na'-kana' èpamondhuk, wah, jujur, kèdingna. "Cong, mondhuk iyâ?" "Èngghi, Pak." "Patobuk tèdung, patobuk ngakan, pakorang ajhâr." Adâ', Pak, tèdung malolo. Ngakan malolo. Abu, bu, bu, bu. Dhâddhi kontar ngakan, tèdung. Jhârèng sampèyan ngoca'. Jujur ghâllu. Padâ bân na'-kana'. Mon sè ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr. Ah, ongghâ bân sandal. Lha, teppa' sè jujur. Polana matoro' diesel, soro berri' solar, ah, mangkat ta' mellè solar. Bânnè sanèka. Nèka nyaman makna kiasan, metafor, metafor. Dhâddhi artèna matoro'. Kèng nèser ghulâ ka ghuru dhini yâ, nè. Nèser, jhât. Iyâ, jhâ' rèng ghâjina, dhu, sakonè', Pak. Haram mon ta' las ikhlas ambu, Pak. Ghulâ, huh, mèkkèr lambâ', arèya mon ta' kèng jhât abâ' kèng ongghu-ongghu loros, malarat, Pak, malarat. Èajhârin, salbut na'-kana'. Huh, bânnè ampon. Dhâddhi, torè, ayo kerja sama, kerja sama. Mon sè kerja sama, insyaallah sampèyan bhâkal molja pottrana, amin. Iyâ polana ghu'-lagghu' alumni Nurul Hikmah bâdâ dhâddhi presiden. Mbah, amin, ghi. Bang ngoca' sampèyan, "Ta' mungkin, ta' mungkin, nah, dhu sapa Jokowi, ro?" Sapa Jokowi? Cè' tokang mebel. Bâgâ tokang mebel, jhât. Temmo dhâddhi presiden. Billahi, ghântengan ghulâ, ghi. Kèng, tapè makè ngoca' billahi, jhâ' ghulâ pagghun dhâddhi nga' nèka. Jokowi makè la dhâddhi presiden. Lah nèka, mon Allah la kadhung aberri'na pangkat. Mangkana sampèyan sènga' jhâ' bu-dhâbuwân sanèka. Dâ' emma' dhu ma' mondhuk, dhu dâ' emma' maso' sakola. Mon ana'na tanè pagghun dhâddhi rèng tanè. Bâdâ tadâ' ngoca' nga' nèka? Ambuwin. Jhâ' ngoca' nga' nèka, bhender ghi? Torè kaulâ carèta. Bânnya' nèka carètana. Kè Bisri Mustafa. Nèka Kè Bisri Mustafa. Mangkèn Kè Mustafa Bisri, bhuju' nèka lambâ' dhâghâng, ghun. Kèng cè' lebur ka ulama, pas ta' pottrana dhâddhi kèyaè rajâ rabbhi. Dhâghâng, ghun. Paham, ghi? Kè Sattar. Alèm Kè Sattar nèka. Ceramahna bisa dipahami semua orang. Adâ' jhung terkenalan bân Kè Sattar. Ollè ghun sè neggu' mik rèya apa? Ghu man-kaman Kè Sattar, Kè Sattar. Sèra, bânnè mantan kèyaè. Tapi beliau luar biasa. Anapa ma' èberri' pangkat? Ka ghuruna luar biasa. Kè Kera Sakti, sè dhâri Sidoarjo. Anapa ghuru ma' molja? Satarètanan ma' dhâddhi kèyaè, embana lambâ' andi' tana sahektar, èparèngaghi ka Ki Ustadz Hasan Baharun, Habib Hasan Baharun, pas dhâddhi pesantren rajâ. Bapa'na ghun tokang ngarè', kèng mon bâdâ na'-kana' mondhuk makè aotang nyangowen. Embu'na juwâl kopi, kor la bâdâ ustad pas gratis. Mara. Ghulâ. Dâ' remma ghulâ? Dâri, yâ. Dhâddhi ghun tao nyoro bâ'na. Dhâddhi ghun tao abhânta bâ'na, lè. Ghulâ bânnè abhânta malolo. Ghulâ mangkèn, ummi ghulâ sobung omor, aba ghulâ sobung omor è Jember. Tana ghulâ, roma ghulâ, kabbhi nèka èsadhâka'aghin ka kèyaè, ta' mèlo. Mangkèn ampon dhâddhi pesantren, la rajâ ka'issa, compo' tello'an, tana 5 hektar. Sagu ta' marè ngara. Iyâ. Marè la. Ta' abhânta amon ta' marè. Ghi' buru harlah. Harlah peringatan hari lahir pesantren yang 1 tahun. Ghulâ sè acaramah. Ghulâ sè acaramah. Bân ghulâ ta' maddhem, tan. Sabbhân bulân ghulâ nyettor obâng kaangghuy gaji ghuru. Satarètanan bi' ghulâ ètagi, ghulâ bendahara. Dhâddhi mon ghuru tadâ' gajina, ghulâ sè tanggung jawab. Bânnè ghuna sadhâka tana malolo ta' èdina. Ta' èdina. Èbâghi ka sèra? Èbâghi ka ghuruna ghulâ. Oh, compo'. Bânnè compo' ghi' ta' èangghuy, jhâ' ghi' ta' marè to'-petto' sè èbâghi, kè. Bânnè ta' èangghuy. Ghun ghulâ mator, ghun. Kèng mon pèrèng sareng sendhu' èpakalowarra, Kèyaè. Mon laèn ta' èpakalowarra. Èatorraghi ka ajunan. Mon sendhu' bân pèrèng, apa-napa ma' èkalowarra. Polana ghi' ta' marè nyèbuna, Embu'. Sè mellèya polè bân bârâ. Yâ, ghi' bâdâ rè èman sakonè', ghi' bâdâ. Yâ, tapè jhâ' ghun pèrèng, Pa'. Pèrèng. Kèng mon dhung-katèdhungan napa bhunten langsung. Èparèngaghi. Asli. Tana, 5 hektar. Nèng satarètanan langsung bhâi bâghi. Kèng enten, ghulâ sampè' mangkèn ta' andi' tana, sapaddhun ta' andi' tana. Kan bâjâna mon kèng èman kan ta' èparèngaghi, yâ. Ango' èjhuwâl, sèngko' ta' miliyaran. Jhâ' tana bhuto, jhâ' tana Jhâbâ, tana produktif. È Jember. Bu tana pertanian. Kèng coma, duma mèkkèrna ghânèka, abâ' terro andi' na' poto sè bhâghus. Paham? Yâ, mon ta' tarèma sampèyan, yâ, mator. Dhâggi' pas bâdâ binè'an, jhâ' tolak, ghi, parfum. Pas dhâbu sanèka, "Huh, Moslè ghun ca'-makecca' kassa', ghi. Èsangghu ta' bângal ngara makè rèng kanto." Nèka emmas ghulâ. Langsung èngkordhut, Pak. Bâghi, Pak. Ka'dinto, ghi. Bâghi, nèka untuk biaya. Ghun ghulâ yakin kor pas bâghi kabbhi, insyaallah, insyaallah, yakin, yakin. Samènggu ta' kèra ngèdhâ tèdung. Jhâ' biyasana bânta dâ' iyâ rowa nè. Dâ' emma'a ka tèmorra. Dâri dimma ka bârâ'na, yâ? Jhârèng anu rowa lè. Biyasa dâ' iyâ rowa, pas bâghi kabbhi. Padâ iyâ, madâ apa? Allah, ambu la lesso. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nyo'on sapora. Abit ghâllu, ghi. Saya la soro adu'a, makin la lanjut. Oke, sakalangkong, sakalangkong. Panjhennengngan kadhân ghulâ cè' ngangghebbhâ sampè' samangkèn nèka tangar nganggep. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sakalangkong. Nèka mon gara-gara panjhennengngan dân ghulâ ollè ghânjhârân. Mon pas sobung orèng sakalè, bânnè ghânjhârân, yâ. Arè ko' pas sangghu orèng ghilâ, Pak. Dhâddhi, dhâr bâdâ manfaat, dhâr bâdâ barokahna. Oke. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.